Zoux yie mienh muoz-doic, yie ih muonz yie oix nuqv jienv naaiv nzaangc nor bun mbuo. Maiv gunv dongh mv gaengh sienx nyei mienh muoz naaiv, yie nuqv jienv mingh mbuo zungv haih zieqv duqv naaiv mienh nzaangc oc. Caux sienx daaih maaih deix mbuo qiemx zuqc hoqc nyei, liuz yie nuqv jienv nzaangc mingh bun mbuo nor doqc jienv nor mingh. Aeqv, jiez gorn yie oix gorngv deix mbuox mienh muoz-doic yietc zungv dongh sienx daaih siang-sienx caux mv gaengh sienx nyei, bun mbuo hiuv duqv gorngv buatc Ging-Sou gorngv maaih Tin-Hungh zeix lungh, maaih Tin-Hungh zeix ndau, zeix nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, zeix mbuo daaih. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, yie mv haiz haaix dauh gorngv, mv haiz maaih sou gorngv taux maaih dauh mienv fai Bienh Hungh ninh haih zeix duqv haaix nyungc bun mbuo. Liuz ih zanc yie sienx Tin-Hungh daaih naaic, yie buatc naaiv Ging-Sou ninh gorngv mengh mengh nyei Tin-Hungh ganh zeix lungh, Tin-Hungh zeix ndau, liuz Tin-Hungh aengx zeix mbuo baamh mienh daaih. Liuz yie oix nuqv doqc naaiv bun taux mbuo muangx, mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv haiz, juangc jienv zaah jienv mingh. Maiv daan gorngv Ging-Sou ganh gorngv hnangv, mv baac zien-zien mbuo ganh m'zing mbuo yaac fih hnangv nyei buatc za'gengh zien maaih norm lungh, maaih norm ndau, maaih nyungc-nyungc ga'naaiv. Mbuo zungv hiuv duqv gorngv maaih dauh mienh zeix daaih. Se gorngv maiv maaih haaix dauh zeix daaih, ninh ganh mv haih cuotv wuov nyungc oc. Nor yie nuqv jienv mingh oc, mienh muoz mbuo juangc jienv mangc jienv mingh, zaah jienv mingh, Ging-Sou gorngv mengh nyei. Naaiv ninh gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Jiez gorn naaiv Tin Deic Douh da'yietv zaang da'yietv yiemc. Dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Da'nyeic, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mou zeiv, yaac maiv maaih yietc nyungc ga'naaiv yiem. Wuom gu'nguaaic mapv hmuangx nyei. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic youh mingh youh daaih. Tin-Hungh gorngv, Oix zuqc maaih njang cuotv daaih. Njang ziouc cuotv daaih aqv. Tin-Hungh buatc njang se longx nyei, yaac zorqv njang caux hmuangx bun nqoi. Njang ninh heuc lungh hnoi zanc, hmuangx aeqv, heuc lungh hnoi zanc. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'yietv hnoi. Tin-Hungh aengx gorngv, Oix zuqc maaih nyungc ga'naaiv zaaux jienv bun nqoi gu'nguaaic nyei wuom caux ga'ndiev nyei wuom. Tin-Hungh ziouc zeix cuotv wuov nyungc ga'naaiv daaih bun nqoi wuom. Maaih deix yiem wuov nyungc ga'naaiv gu'nguaaic, maaih deix yiem ga'ndiev, ziouc za'gengh hnangv naaic. Wuov nyungc ga'naaiv Tin-Hungh heuc lungh. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'nyeic hnoi. Tin-Hungh aengx gorngv, Lungh ndiev nyei wuom oix zuqc gapv jienv yiem zunv yietc norm dorngx, bun ndau cuotv daaih. Ziouc za'gengh hnangv naaic. Maiv maaih wuom nyei dorngx Tin-Hungh heuc ndau. Wuom gapv zunv nyei dorngx ninh heuc koiv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. Tin-Hungh aengx gorngv, Ndau-beih oix zuqc cuotv miev cuotv ndiangx, se cuotv maaih nyim nyei lai miev caux ziangh biouv maaih nyim nyei ndiangx. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv, ziouc za'gengh hnangv naaic. 12 yiemc. Ndau cuotv miev se cuotv lai miev, maaih nyim ziux ganh nyei buonv, yaac cuotv ziangh biouv nyei ndiangx, maaih nyim ziux ganh nyei buonv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'faam hnoi. Tin-Hungh gorngv, Oix zuqc maaih njang yiem gu'nguaaic lungh bun nqoi lungh hnoi zanc caux lungh muonz zanc, yaac zoux jangx-hoc biux mengh hnoi, hnyangx caux gueix. Naaiv deix njang oix zuqc yiem gu'nguaaic lungh ziux lungh ndiev njang, ziouc za'gengh maaih aqv. Tin-Hungh zeix cuotv i norm domh njang daaih, dongh mba'hnoi caux hlaax wuov oc. Hlo wuov norm ninh bun gunv lungh hnoi zanc, mba'hnoi, faix norm se hlaax. Faix wuov norm gunv lungh muonz zanc. Ninh aengx zeix hleix cuotv daaih. Ninh aengx zeix hleix cuotv daaih. Mbuo buatc hleix naaiv, mba'hnoi hlaax hleix Tin-Hungh zeix ziangx. Yiem da'cietv, ninh bun naaiv deix njang yiem wuov lungh ziux njang ga'ndiev ndau. Gunv lungh hnoi, gunv lungh muonz, bun nqoi njang caux hmuangx. Tin-Hungh buatc se longx nyei. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'feix hnoi. Tin-Hungh aengx gorngv, Wuom gu'nyuoz oix zuqc cuotv maaih maengc nyei ga'naaiv hiaangx daaih buangv wuom-ndiev, yaac oix zuqc maaih norqc yiem ndaamv-lungh ndaix mingh. Yaac oix zuqc maaih norqc yiem ndaamv-lungh, naaiv se gorngv yiem ndaamv-lungh, mv benx nzangc-beqv, yiem ndaamv-lungh ndaix mingh ndaix daaih ndau-beih gu'nguaaic. Ih zanc mbuo buatc norqc yietc zungv naaic ndaix mingh ndaix daaih yiem lungh ndiev ndau-beih gu'nguaaic, naaiv se Tin-Hungh zeix daaih. Tin-Hungh ziouc zeix cuotv yiem koiv hlo haic nyei domh mbiauz caux nyungc-nyungc yiem wuom maaih maengc nyei. Haih dongz nyei yietc guanh yietc guanh nyei ga'naaiv, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv. Ninh yaac zeix cuotv nyungc-nyungc norqc, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. Tin-Hungh buang waac bun naaiv deix yietc zungv ga'naaiv. Ninh gorngv, Oix zuqc hiaangx daaih buangv koiv. Oix zuqc hiaangx daaih buangv koiv. Norqc yaac oix zuqc hiaangx daaih yiem lungh ndiev. 23. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'hmz hnoi. Taux 24 yiemc. Tin-Hungh aengx gorngv, Ndau-beih oix zuqc cuotv nyungc-nyungc, cuotv nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, saeng-kuv, hieh zoih caux nyungc-nyungc nyorng ndau-beih ga'naaiv nyei ga'naaiv. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv, ziouc za'gengh maaih aqv. Mbuo hiuv duqv aqv, ih zanc mbuo buatc nyungc-nyungc maaih saeng-kuv hieh zoih yiem ndau-beih naaiv se Tin-Hungh zeix daaih. Yiem 25, Tin-Hungh zeix cuotv hieh zoih caux saeng-kuv. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv, caux nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Yietc nyungc ziux yietc nyungc nyei buonv, Tin-Hungh buatc se longx nyei. 26, Tin-Hungh aengx gorngv, Mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei fangx zeiv zeix mienh daaih zuangv mbuo yaac hnangv mbuo nor, bun ninh mbuo gunv koiv gu'nyuoz nyei mbiauz, yiem ndaamv lungh nyei norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv yaac gunv nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Naaiv Tin-Hungh jiez gorn zeix mbuo baamh mienh aqv oc. 27, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeix mienh daaih. Ninh zeix cuotv benx m'jangc m'sieqv. Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev, yaac gunv duqv mbuoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Ih zanc mbuo buatc mbuo duqv gunv, mbuo duqv orv nyanc, duqv ziex nyungc ih nyanc hopv naaiv se Tin-Hungh bun mbuo gunv. Hnangv sic Tin-Hungh mv bun mbuo gunv, mbuo mv haih noic duqv nyanc oc. Oix zuqc gunv yiem koiv nyei mbiauz, yiem ndaamv lungh nyei norqc, caux nyungc-nyungc maaih maengc nyei, maaih maengc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh zeix cuotv nyungc-nyungc ga'naaiv daaih, saeng-kuv hieh zoih, nyungc-nyungc ga'naaiv liuz ninh aengx zeix mbuo cuotv daaih gunv dongh mv deix ga'naaiv. 29, Tin-Hungh aengx gorngv, Mangc maah! Yie zorqv yiem buangv ndau-beih haih cuotv nyim nyei nyungc-nyungc lai miev caux nyungc-nyungc ndiangx maaih nyim nyei biouv jiu bun meih mbuo nyanc. 30, yiem ndau-beih nyei saeng-kuv hieh zoih, yiem ndaamv-lungh nyei yietc zungv norqc caux haih nyorng ndau-beih maaih maengc nyei yietc zungv ga'naaiv. Yie zorqv nyungc-nyungc miev maeng bun ninh mbuo zoux nyanc nyei ga'naaiv, ziouc za'gengh hnangv naaic. 31. Tin-Hungh mangc ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, buatc za'gengh longx haic. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'luoqc hnoi. Laengz zingh oc mienh muoz, mbuo juangc jienv doqc, juangc jienv haiz liuz hiuv duqv gorngv Mv deix Ging-Sou maaih, naaiv zaang Ging-Sou maaih 31 yiemc, ninh gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh, Tin-Hungh zeix ndau, Tin-Hungh zeix njang, Tin-Hungh zeix hmuangx, Tin-Hungh zeix maaih ndiangx, maaih miev, maaih saeng-kuv, hieh zoih, mbiauz, norqc, yietc zungv ga'naaiv Tin-Hungh zeix ziangx nzengc. Ninh aengx zeix mbuo baamh mienh daaih gunv naaiv deix koiv nyei mbiauz, gunv norqc, gunv deix nyanc hopv jiu bun mbuo nzengc. Tin-Hungh jiu bun mbuo gunv nzengc. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh ninh zeix mbuo nyei Ziouv oc. Tin-Hungh ninh zoux maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Laeh mbuo yie aengx doqc yietc yiemc naaiv bun taux mbuo mangc buatc nqaengc jiex. Yiem naaiv Tin Deic Douh da'nyeic zaang, yiem da'cietv yiemc naaiv ninh gorngv oc, Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie-mbung nanv cuotv dauh mienh daaih, yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng. Ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh aqv. Naaiv yiemc mbuo buatc taux leiz geiv Tin-Hungh gorngv taux ninh zeix mbuo baamh mienh. Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic sienx daaih nyei mbuo haih zieqv duqv, mv gaengh sienx mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh oc. Laengz zingh.